Phineas. Loko ndzi kumama ndzi ta ku vona, kambe sweswi. Phineas, how are you? Morning, and how are you, Mr. Boss? Hi. John, I'm sorry. Ungakhathazeki ngalokho. Kade ngibheka la engadini, wenza umsebenzi omuhle impela. Umsebenzi wakho uyancomeka. Thank you, boss. Yeah. But eish, akifili sharp kanje ukuthi Yini manje, udliwa yini? Kopa ke tlho ka dronkega ebile ke na le energy. Awu, wawungakhulumanga ukuze ngikwazi ukuthi ukunikeza i-day off. Ah, ne ke nahana hore ko nna sharp, but go no tshwana fela, boss. Ah, okay, no, it's fine. Ngizokupha i-day off kusasa ukuze ukwazi ukubona udoctor, okay? Okay, boss, but a ke na tšhelete ya patela doctor, boss. Awu, hayi, ungakhathazeki ngemali. Ngizokunikeza ipay yakho. Thank you. Ehene, so that uzokwazi ukuthi uyobona idoctor. Phineas. Ngizohamba for a business trip. Okay. For 3 weeks. Okay. Ngifuna uthathe imoto yami uyise kwi-service. Okay. Sengibhukhele kuqala. Kodwa ke uzoqala iwashi be clean. Okay. Before uyihambise. Yeah, so yonke into seyi right ngale. Alright, Wena uzothatha nje ikhiye nemali lapha edrawalini yami and then uthathe imoto uyise kubona. Okay. Okay, boss. Ehene, so Phineas, ngishiya wena. Ngiyakuthemba, kudala ngisebenza nawe. So ngifuna ubheke yonke into la ejardini. Angifuni uma ngibuye lapha ngifuna ngithole kukumoshekile. Okay. Okay, boss. Uzongenzela lokho. Okay, boss. All right. Oh, nayi taxi yami seyifikile, okay. Woza nesikhwama sami. Okay. No, man. Doctor, this is impossible. HIV and AIDS. Nna. Wa mpotsa gore mosadi ya ka ke ena a ntsentsitseng AIDS. Phela she's the only one o ke robalang le ena, man. You know what? Ke tlile mo ho wena mo. Ke tlo batla dipilisi tsa tlhogo. Wena jiki jiki, o mpotsa gore ke tshwere ke AIDS. Nna. Ke tla ikela ko chemisting ka ikerela dipilisi tsa tlhogo ne. Phela nna, ke tla go re rapela nna. O tla sala dilo tsa expire. Phineas, Phineas, wait! Mister! Phineas! Sir! I love you, Palesa. Hello, babe. O sa babe, setsha ko wena. Evan, o ra bjang bjalo? Kore Palesa. Wa no bona fela gore o mfe AIDS. What if ke wena o infectileng nna? Palesa, o itsitse gore wa lwala ka tsatsi le. Then that's why nna nyaka re gapeletse re berekise protection nna. Okay, if o nahana hore ke nna ko infectileng, then you deserve it, tla ko wena. Wena Palesa. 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 Motho ke ena o AIDS o ka re o tshwere ke AIDS. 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 Doctor le gafa straight. AIDS. Wa tseba di utlwang ka teng, o hlopha ke ditshoswane le teng. Sure. O ba sawa so today. Mani bali ungahambi mani sakhuluma nami. Bali uhambelani manje? Ngoba sisakhuluma. Asanginayo noma lokugibela ukuthi ngiye ekhaya. Imali yokugibela. Okay, yazini. Bamba kanje. Ngizagibela. Bese wena uhamba ngani? Ngizihamba ngenyawo. Ke? Dineo, ke leng ke batlana le mosebetsi. Ke tsamaile the whole day ke batlana le mosebetsi. A ka o kry-a. Haishe, wa bona le hore o tsamaela sharp. Bona o kgathetse jwang? Ke tshwere ke tlala. Ha o ka nrekela fela dijo, ke kopa o nrekela dijo, Dineo. Je ka go kopa. Ha mara Mbali ko boleletse ke broke ka eng? A batho masentenyana. Ha re bone. Bo Mbali. Okay, ke a tla gae. Oh, please. Ta-da! No. Ke eng yana? Ke di-noodles, ke afforda tsona. Ke ritse o tle ka dijo mos. Okay, mara ke na tjhelete, tswa. Oh, what a day. Ha re tsamaye, okay, ha re ko Nthabi. Lebala ka bo broke, re ko Nthabi, maybe o tla re seta ka dijo. Hi, Bo. Hi. Molweni. What a surprise. Ndinganinceda ngantoni? Well, angithi yasiza kwe-masting advice, so yeah. Yeah, okokuqala silambile. Sure, guys, I didn't cook. Kodwa ndinayo ifruit, ndinganinika ifruit? Yeah, ifruit right. You're right. Yeah. Please. Okay. Enye into kaloku andipheki mna wena Nantika because ndiphila ulife wotya out. Thank you. Khawubalise, Mbali. Sibro. Yeah, and asinakudla endlini. It's bad. It's really bad. Hayi guys. Aninokwazi kaloku uba broke. Thina siphila kulife we-blessers. Mina nginayo i-boyfriend, so besicabanga ukuthi ungasiza ukuthi sithole umsebenzi noma ezinye indlela zokwenza imali. Une-boyfriend? Kodwa ucela ibhanana kum? Hayi sudlala wena, jonga mma, ndine-blesser. And indithi take care. Uyabona ke le, ndiphethe i-fur. Bisandodilivarishwa lapha, ibingathengwanga kwalapha ke le. Le nto ngathi iyadura mas. Hayi, ayingathanga, iyadura sisi. Idura ukufa. Singene kwi-lingerie. Because uyayazi uba fanele ndibe sexy kaloku. Xesha yama-transaction. Uthe ngubani umbhala, ngubani uDineo? Uyandiconfuse. Dineo Mbala. Oh. I-O yakho yile iphangele ekhawasha. Sure, sisona. Because indoda yakho ihlamba imoto yeblesser yam. Siyabonga. Yeah, sibonga for your advice. Ngazile ukuthi uzosinceda. Thank you. Okay, ke sharp. Bye. Sure. Hayi nisezawuzitya ii-noodles. Dina, tla o bone. This guy o dlala ka ntho e re e tlhokang jaanong. Re ke bone. Yo, tšhelete kana-kana. O itse ke naganang? Ke nagana gore ke mo sendele message wa bo, ke mo testeng je. Aha, etsa yalo. Tla bona ba reng. Ke mo kgopelele R100. Yes. Jackie, tsaya malebela man. Wa bona gore batho ba basadi ba thentsiwa bjang. O tla reng? R100 is nothing. I can even give you 2000. Oh, Mr. Mahlisa. Mme ba ba tagilweng o borarong kgape ke late Jesse. O phuthile matsogo. Hamba o yo lala. A rakang ke ntshe le di-out kaosane. Tsamaya! Ke a ya vele, yo, ke lata tjhelete ya rena. Ka thola le di-number he. Nje, yo. Tla nna monate. Ke ne tse. Ke ne tse. O yana. Tlala e reng mo baneng? Hello? Hello, Papa P. Ke Mbali. Oh, Mbali. O sharp? Ah, ke sharp wena. Hi, ke sharp. Ne ke re ke botse gore re sale on tonight because nna a ke rate tshwarisiwa letlapa. Hi, wena relax. Dilo tso tsotlhe di monate. A re kopane ka ma 5 ko mall-ong. Ke tla tlo pick up da. Okay, no problem. Sure. Thank you, friends. Shawara ke e, le bata ke ele. Thank you, mommy. Thank you, thank you. Le tla enjoy ya hakere. Oh, thank you, mama. Okay. It'll go better 6 9. Papa P. We ranka life hao since o dlala ka tjhelete, we posta ko social media. Skip it now. You know, I like the way you call me, Papa P. So wena o ntebeletse o bona ke le motho mo bjang so. I am a businessman. Businessman. Oh, yeah. A mara Papa P le wena o ka se no. I'm a businessman. Kopa mpotse o ira business e bjang? Oh well. Ka trader. Di-Bitcoin and ke na le di-company tse buyer overseas like China, Hong Kong. The way le ntse buyer ka teng, I can't even mention them. Wena o irang fela mo lifeng ya gago le wena since jalo le pila so. Ai nna ke student ke a iphandela. Oh, I see. So Papa P, Oh yeah. o na le mosadi? Of course, mosadi ena o teng. Mara, o ko USA, ke doctor ya da. I'm kidding, I'm kidding, I'm kidding. Besides, you are here to be my wife. Nna mosadi wa gago? Yeah. Ai Papa P, o ka re tatile mo. Bona, ke na le surprise for wena. Surprise. Yeah. Surprise. Yeah, let me show you. Surprise. Ka tla nyana. Go bona sa. Re ya kae? Yeah, ba ka re setse tletse blog nyana nyana. Wena o follow. Ne ke batlana le Mbala wa mmane. Mbali ba mfounetse kwa bona ba itseng kgono ya shapo so o ile gae. Yeah. Nshende ne ke ntse ke leka mo founela mara phone ha e kene. Ah, wa mo tseba motho wa ko mahaeng. Maybe ke electric or network. Ne. Yeah. Ah, mara ke tla mo founela hape. All right, Tibo. Sharp, sharp. Sharp. Hey, Mbali. Ke ba re botsa, o tshwere di-condom? Ba ka di tshwara wena? Hao, nna ke nagana ke tsamaya le gentleman. A ka di tshwara. So yaanong ga o le se o re bereka bjang? Phela o itse gore o ka se jele se bitse le mo plasticeng ya teng mos. He, hai, nna nka se robalele ke sa itshireletsa. Okay. That means le nna ka o fa 100 rand e o e kopileng. Whether ka yona o inametse or o etsang, I don't care. Papa P. Papa P. Tla ya ao ke tla reka di morning after pill. Really? Yeah, ke tla reka di morning after pill. And then nka re no le hectic so mabane. Le thuile le condom. Ke o botse he. Papa P, o islima. O isitanya mpuphu Papa P. O itse ke a mmotsa gore Papa P wa phetha ma-condom. A ngwa phathang. Ka mmotsa nna ke tlo robala le wena ge ke sa i-protecta. A re ko nna ke tla o fa 100 rand wa namela wa ya hae. He ke nahana ha re na tjhelete. Ka re okay ge ka robala le ena o mpona ke nwa di-morning after pill. A ke batle nje o ikry-a ke le pregnant. Ngwana Papa P mo fikeng ya ka e sexy so. Ah, no. Ah. Le wena, I'm sure no se pedi ka tsela eo. Wa zama shebena o itse. Wa zama mara pha le Thabo phela Thabo. Ke jibe petsi. Eh, mata. Ah, so mata kopa nna le wena re tsamaye ro tlhapa re be fresh ro ira shopping. O file bokae? 2000 girl, 2000. Ho bona mo. A re lebale ke Mkosi re tsamaye re lo tlhapa. Re tla di bona later. Mbali. Hello, Papa P. O reng fela, o reng fela? Ai ke sharp wena. Ah, ke sharp man. Bona, le bile ne ke lebetse ho founela ke re ke utlwe hore o tsamaile bjang mabane. O feile bjang? Ai, ke tsamaile sentle. So anyway, o etsang? Ke busy ka laptop ya ka, ke etsa di-trading. You know, re businessman, always busy. Wena o irang fela? Oh, hai, ke mo molong, re ja tjhelete hao. Oh, interesting. Bona man. Ke lebetse ho botsa hore mabane. Ah, no zaiya man, no zaiya. I really enjoyed myself. Eish, Papa P, tseo re tla di bulela re le two, ke na le chomi ya ka ka mo. Oh, no problem. Bona, wena o tla re ha o le free. O nkelletse call back, man, o sa mfounela, ke na le time e ntjhi. Sharp. Hey, sure. Mare e yona nka e etsa everyday. Anyway, a re bue ge. Maabane bosiu. Ene ke batla di-details tse felletseng sa nropa, ke di batla di le juicy. Ke re Papa P. Ke mang? Ke Thabo. Ho Thabo wa borana timing itse. Ke ena sithando sami. Dumelang ladies. Hi. Njani? E re nna ke lefe space bathong. Right, my love. Hi. O sharp? Yeah. Nah, nna ke sharp. Ne ke tlile tlo batla maobane mara ba njweditse hore ha o. Oh, eish, o itse nkgona ka nna kula, so ne ke tlamehile ke ye ko teng ka pele. Eish, maena o sa njwetsa he. No, ke hore everything e etsahetse ka pele, so But it's fine, you know. I can't stay angry at you forever. Thabo, kgathetse. Jwale nna sentse re ke emele. Ha bathong, a ke re ke a go bolela nkgona ka nako. Wena ntho e nahanang o tlhalong ya hao ke gore o robale le nna. Mara bona o tlile wena o tsamaile o sa njwetsa. And then ha o boya mo o sa batla ke o tshwara. Okay, ge Thabo, ntshone. Ke o sune jwang o sa Ntshone. batle? Ke o sune jwang o Okay, sa ge tla batle? kwana. Tla kwana. Ntle ke tla ya. Hello, Phineas. Ke Dineo. Thank you for number hao. O sharp, mara? Eish, nna ke sharp. Well, ke na le mathata a mangata and ha ke batle ho tshwenya. Ka moo ke a bona o dlala ka tjhelete. Oh, okay, so ke na le di-financial problems and kopa mfe tjhelete o mfelletse mathata. Say 1,000 rand or more, if I mind. Go Sunnyside, Pretoria. I know, ke dula le batswadi ba ka, so maybe nna nka tla ko wena. Okay, no problem. Oh, okay. Okay, bye. And then, what is also come? Oh, wait, ke fetse ka go botsa Thabo. Na tefa mo antena. Mara nke mo botse di festere ge. Anyway, guess what? Gona motho o kenyetseng tjhelete kwa accounteng ka phoso. A re lo ntsha no. Ke ba ratang tjhelete ka teng matsatsing a. No. Thotse taxi driver and ba tla mpona ka hosane bosigo. Ya ka wena. Okay, o na le tjhelete taxi driver. Wait. Ya di passenger e teng. Nje. Ke tsamaya. Yeah, but o itokise ne? Eh, yeah, obvious. How? Wear something hot, sexy. Of course. Tanga girl. Of course, mataka. Aha. Wena. Hi, this is Dineo. Please leave your message after the tone. I'll get back to you. Bye. Hey Dineo, ke ne checka gore o sharp, o safe. Ke worried ka wena, kopa o mfounele back. Sharp. You know, like, I lo lebelela se go utlwa ke tlhoko ke dikala. E mpontshitse dilo maobane, man. So, and then you deserve more like 3,000. Thank you, babe. It's love, man. Yeah, no, but no tshwanetse ke meeting. Ke na le meeting e mo serious wa business ko Sandton la. So a re go toropa hae. Let's go, babe. Sa kwata, man. Hai. Ai, Dineo, tsoga. Tsoga, shoma, ke leng o robetse. Hai, man, tshome ke kgathetse yo. Okay, go tsagetseng mabane. Kore taxi driver ya hao e drivile di-taxi the whole day. Ha ba tsaya bo e driver yona the whole night. Ska ya lo ya mo. Okay, ke o iretse coffee, o be right, o be fresh. Yo, ke lebogile, friend. So mpotse he, o etse re kaofela tjhelete ya di-passenger? Tjo, ka nka le extra mo hodima moo. Ke lucky day ya ka he, nna ke ya shopping. Ke rata le wena naganang ka teng. Wena wa ndane ko nka kae, wa itse? Ai, ke itse wa nrata hao. So, na me, ke tsandza. You know it's rude, right? What I mean? I mean, it's rude to look at a lady like that. Sesi, o tswa ko o tswang ko teng, o tlo binela motho kwa. After that, o mpotsa gore ke rude. Anyway, I'm sorry. It's okay. Mister? Phineas. But call me Papa P. Oh, what a delight. Papa P. Yeah. This is Lolo. Okay. Are you good? Yeah, I'm good. It's just the fella no go leletse ka mokgwa o binang ka teng. I mean, I like it. Make me understand, sir. I don't understand. And turn it on. Today's gonna be a good day. That today's gonna be a good day. Lelo. Bo, now it's up pele tla na le business meeting fa nka go itse. All right. So you have a business meeting? Yes. Before you go there. Last night was amazing. Really? Of course, you're such a tiger. That's Papa P. That's why ke sa batle mo tsamaye. You know your stuff. So I thought we should spend some quality time together today. Oh. Can't you cancel the meeting? Maybe next time, baby. Definitely. So, o go lo kopana le bo mang? The investors from London. Oh. So before the London, let me check if we can go for something. Then pick is a high man. Is this for me? Yeah. Nalelo. Yeah. This. Look. This. Darling. Wait, 1 and 2. Do you see this? Ha ke hlape ka metsi nna ke hlapa ka lebese. So o nahana hore tjhelete e tlang afford? Mara sesi mabane he nna ke tsamaya le wena. Ha o mpotsa hore nyaka bokae mos? Ha se wena na iketsa Mr. Money o ho mavoso. Isn't that you? Okay. Fix your problems. Okay, o nyaka bokae? Triple this amount. Sesi. Monna mo ka tshwara nyoko. So di go so re mmolong ke le gogela nyoko gago. Do I look like I care? Ha re tsamaye, e re ke apara re tsamaye. Yo, Phineas, o kgalla batho fatshe. That's not my standard, darling. So tlo mpuela sekgowa. Ska mpolella hore ke ska buela sekgowa. O businessman e jwang e sa tsebeng sekgowa? Go, change. All right, I'm going to get dressed. I need my money, darling. Hi man, kan du bua le nna bjang man? Phineas. Hey. Hurry. Oh. Okay. Thank you mama. Re lebohile hape. Oh, thank you, ra leboha mama. Bula koloi. Hurry. Nna re romela bana ba rona ko dikolong gore ba ye go ithuta. Kante bona ba tsamaya le bakgalabe ko di-guest house-ong. Kana bakgalabe ba ke bona ba ipisang di-blesser. Ga ke itse gore a o tile yana. A sena le mokhaba ba ipitsa blesser. Blesser? E sa itseng le gore amene ke gore eng? Kana gore yana o kry-a lwala, a na le bolwetse mo mading a ga tlo tshela bana ba rona ntse a šiana le bona. Ka o mmone, o mosesane, marapo ka letswai, o ka re mpša lebente. Ene ga ke itse gore mosadi ya gagwe ene a reng. Re tla bona ka ona gore ba felela ko kae. Hi Mmata, okay? Ah, ke sharp. Wa tseba varsity life le di-ups and downs. Hey, ke sa keditseng. Ke robetse le motho wa tjhomi ya ka. Well, a se motho wa hae. He's just a blesser. Ha, yo mbali le nna wa hlanya. O nahana o tla ja tjhelete ya motho a le one, le nna ka e batla. Yeah, okay, ke tla o founela ke o bolelle ko tlaneng for the holidays. Ha, ya ke rude man, ya e tla ba strong. Okay, sharp, sharp. Ya re fitlile, ya re go gafatsa ka. No, I'm not going with you to the mall. You are going alone. Bring my money. Slay queen go. Tjhelete ya ka yona ke e batla mo. Lala phansi loba, lala phansi, qhamuka kuphi ekhaya wena? Qhamuka kuphi ekhaya wena? Ungangibheki. Ungangibheki, mangangibheka ngizokuphamanisa namafu, ngizokuhlanganisa nabogogo bakho wena. Uphethe malini wena sinayo? Mangangibheka, mangangibheka. I would like to press charges against rape. He raped me and he left me at a mall. Officer, please help me. Hello, boss. Ke sharp, eno wena boss. Oh, okay, boss, okay. Hello? Mbali. Ke tlhoka go botsa something. Eya ko tleliniking wa testa for HIV and AIDS. Eng? And I'm sorry for everything. No, wait, Papa P, o rayang? Hello? Papa P? Papa P? Mbali. Mbali, bathong ke eng? Papa P na founile. O re kone ke tsamaya ko test for HIV. HIV? Kutsho. So kutsho le nna tshwanetse ke tsamaye ke lo testa. O ga yang o tsamaya o lo testa? Mbali. The other day ke itse ko wena. Ke a tsamaya le taxi driver. A ka bolela nnete. Ne ke tsamaile le Phineas and ke robetse le ena without protection. Leo. Wow. I know, but excuse. Ke nna le wena re ditšhomi. Wow. I'm sorry, Mbali, I didn't mean to. Nke o mpoditse, Dineo, nke o mpoditse. Ne ke o tshepa. Bona gona yaanong, nna le wena re infected because re robetse le motho a i-one. Bese Dineo o ntša, o nkota e fela wa motho wena. Ke ntša. Ke ntša. Ke ntša nna, Mbali. Wow. You lied. Ko Thabo. Wa re nkgono wa kula. I backed that up. Where were you? O tsamaile le Phineas. O robetse le Phineas without protection. Wa nka HIV. Wa e fetisetsa ko Thabo. And today ke ntša. After everything I've done for you. Mbali. Thabo, I can explain. Don't you dare. Don't you dare. Mbali, after everything ke entseng for wena, ka ya hodimo le fatshe. Mbali, a ka patela dibuka. A ka patela school fees for wena. And ke yona tanki ya hao ye. This is how you repay me. Thabo, I'm sorry. Nka tlhalosa, okay? No. Mbali, o tsamaile wa ka kwa ka ntle o robala le batho sa sebedisa protection. Then wa boya ho nna hape. Wa robala le nna. O ntjweditse maka, man, damn it. O ntjweditse hore nkgono wa kula. Ga nona wa tseba hore mathisana di-blesser ka mo ka ntle le HIV le tjhelete. Wa tseba keng? Ke qetile tjo. No, Thabo. Ke qetile. Thabo. Thabo. Tournament. Mabupani, Sosh. Mamelodi. Mr. John Ndlovu. Mr. John Ndlovu? Yes, sir. This is Detective Mokoena and this is Detective Chabalala. Okay. This is your car, right? Yeah, that's my car. And your car registration, correct? Yeah. Good. That's my car. Sir, we are here to arrest you for the Wait. rape of Mrs. Lelo. Arrested for what? Wait, arrested for what? You've got the right to remain silent. Anything that you say shall be used against you. I was not even around. I just came for business trip. It's a mistake. Sorry, sir. Just move. What is going on here? Move around. It's a mistake. I was not even. Wait. I was out for business trip. Wait. What is going on here? What is going on here? I was out for business trip. I just came today now. You come and arrest me in my house. For what? It's a mistake. You know why? John, re wa tseba re ka baka lang o le mongwe. No. Koloi ya kry-ile at the crime scene ya rape. But I've been explaining this the whole night. It's not me. Listen, I've been a police officer for 35 years. Ditorinyana tse tsa hao tse, ha ke tlo di utlwella. Detective, I was out for business trip. I was not even around here. And you are telling me that I rape. John. Wa dlala, ne? Am I arrested for what? Just bring her in. O tlo bua nnete wena. Dumelang bontate. Yes. Motho wa hao ke yona. Ha se Phineas enwana ntate. Phineas ke a mosesane. Jwalo ka ha ne ke tjho, ha ne ke explain ha ke lefa di-descriptions tsa hae. Phineas is my garden boy. Garden boy, ntate detective. Phineas ha se garden boy. Phineas ke ra ditjhelete le ra di-business ebile o tsamaya ka Mercedes. Ke a o jwetsa ntate detective. Phineas! Phineas! Ke yena. What is happening here? Detective! Boss, I'm sorry. I also want to get this to my police station. Ke tlo itshwarisa. Mo pela mo maphodisa ke re boss. Ko senyeditse. Tshwarelo for what? Ko senyeditse boss, sorry. What is happening here? Just take him in. Detective! Sorry, boss. Just take him. Hey, move. Detective! What is going on here? Move. Boss. Kunezimo esiphila ngaphansi kwazo lapha emhlabeni. Zinkomo zomama, mama, umama. So Phineas aphuze whiskey. Kunezimo esiphila ngaphansi kwazo lapha emhlabeni. Dear boss, I would like to apologize. I messed up big time. I went to the doctor. She told me that I'm HIV positive. And I started losing my mind. My girlfriend, whom I trusted and loved so much, she is the one who infected me with HIV. I lost hope and started having many girls using your car service money for revenge. Not that gore ke lo ipolaye. Until we meet again, Phineas. Ngicela ukuthi ningibizele umama mase ungena. Ngicela ukuthi Mr. Peter, how are you? I'm fine. I need you to do something for me. Please, can you file an application bail for my garden boy, please? Yeah, he's arrested, yeah. Okay, no problem. Please, today, ne? All right. I'll meet you there now. All right, thanks. Bathi senele ngawe ngibuthwele ubunzima wayengiyala engikhuza engitshela umama ethi mntanami kusemhlabeni.